Oke bahaya bro, tewesa jotono lamsogo tinini blog katalo ang o video no YouTube upload khainani bagai kwbangma jorao ang time khaike but ang o video no daimaliya tango yomba YouTube barbarani o video no reject khairo ke at the last moment to ang o video ni kisa misa footage nang blur khlaimani yak ulono ang o video no tabuk successfully ang upload khaimangkha oyang sakao na nin location ko tongkhona bole gang ayang gas plantation naine hne phaimani do ke phai kiphilte je nokma rok no nugui karon nok tangai Amohai hinang kisa ba thagei sungnai mani tira kam tangni sai dong na ration card rok to tongfla no khajaya khona uyang hola nogo tong busuk rok tong busuk tang 10 bar ke hai omo kam khalainya paisai dong na 35 tongo tabu bu bari khana ta ro amo jehetu lebai bu hai nang nai ta ora ke maimu songlai na maising rogo ba norok tebu cost dong na bole mala cost emne to ma tong na ke bayab rok nugui mangkhana nai di sini borok Amohai bialo tong जों ताबो Amohai khema dong not inke baya bro iko norok nai di o nok Amohai sisilala kichik kachak kapla omo mungsa gre onogo saka obo politin jak sonnokni Watwi phaikhe tiklai ni sao inke maising rogo Amohai rogo bihik tongnai norok nuwan sungni Oke, tin tonorok ruisumano ya. Renai. Kayak ho, tai kai besung nang. Tai noi khan. Bano kai besuk tong. Bano satta na. 10 futi 7 amo. Ako haju bayde sumto nok bising nai lekha okay tabu kai busu tongoro noi khan tabu busuk sido bano Kom nita tuh solio drop kaita Inke friends tangge ang a video na asuk blur ma khaikya malai bini kaisa reason khang a video na bar upload khaimani ya ulobo YouTube ro reject khairo ke o takhuk ni bini bwsa rok khoroktham tongo ke bini bwrwi bwsa khoroknoi borok ri chumjaya ke haini bagai I think YouTube rok omno community guideline issue phunugui reject khairo na haini bagai ang a video na amsuke blur ma khaika norokno pura video ang phunugi manliya ang o takhungno kisa rang subai rekha borok apatoto kisa jara phanu to suba chungubla haida thago jeabono joto nai dong nai bayab rokno sano musugo Amohai chini borok tagbo kabangma jengjalok kasajak tongo nok huk sanani nangani mairwng tui rang bwsa hai joto phaising tei ni chini borok jengjalok kasajak hai diba okay omono omoro ongkha borok ni nok ang lama gana tei thangi dongmani nugui ki sarapsa ma batha kahaise okay takhuk norok no ang
kok to rui mangla karon baksa kok rui phano kok narigi maya phano ngi manu hai phano ang phainai sal rogo tai waisa norok bai malai phano manu ani bwkhak tu jodi norok no taisa chuba mangkhang ke ang chuba nai inke tinini video asuk jorano nai tongnai ta joto bayab rok no takhuk bukhuna ani bwkhak tu balai balai khe hambai ro.